serdecznie wszystkich, którzy zechcieli przyjść na dzisiejsze spotkanie, ale przede wszystkim witam panią minister Annę Marię Anders, która zechciała nas odwiedzić. Bardzo serdecznie witam. Jest nam niezmiernie miło, że możemy gościć w Kolnie pełnomocnika pani premier do spraw międzynarodowych oraz szefa Instytutu Pamięci Walki Męczeństwa. Bardzo serdecznie witamy pani minister. No cóż ja mogę powiedzieć, dla nas jest to ogromny zaszczyt i myślę, że w tej chwili oddam głos dla pani minister, jeśli państwo będziecie mieli jakieś pytania dotyczące stosunków międzynarodowych, reprezentacji naszego województwa przez panią minister, bo pani minister jest kandydatką na senatora Rzeczypospolitej z naszego okręgu. Bardzo się cieszymy. Mam nadzieję, że ten mandat będzie przypisany dla osoby, której rodzina ma ogromny wkład w historię Polski, wkład w niepodległość naszej ojczyzny. Pani minister, przekazuję pani głos. Szanowni Państwo, dziękuję za przybycie. Każdy raz jak jeżdżę na takie spotkanie, to się zastanawiam, ile ludzi będzie, bo to nigdy nie wiadomo. Muszę powiedzieć, że takie gromady jeszcze nie widziałam. Bardzo dziękuję za przybycie. Zacznę od tego, żeby powiedzieć, że się czuję bardzo zaszczycona, że Prawo i Sprawiedliwość, pan prezydent Kaczyński, pani premier namówili mnie tego, żeby startować do Senatu w tym okręgu. Jak Państwo prawdopodobnie wiedzą, pamiętają, ja już raz startowałam do Senatu w jesieni. To było w Warszawie, okręg 44. Wtedy to było dlatego, że Polonia z całego świata głosuje właśnie w tym okręgu. No niestety się nie udało, ale prawie się udało, bo miałam trzeci największy wynik w kraju. I czasami tak myślę, że jeżeli było się udało, to bym tam dzisiaj siedziała w tym Senacie, bym nie była ministrem, bym nie była przewodniczącą Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa i na pewno bym nie była kandydatką do Senatu w tym okręgu. Ten okręg mi jest znajomy, był mi znajomy, bo byłam kilka razy przedtem, ale przez ostatnie już 2 tygodnie poznałam bardzo dużo ludzi i muszę powiedzieć, że bardzo często jestem wzruszona, bo poznaję tyle ludzi, którzy mają coś cennego z moim ojcem. W ogóle to jest rodzina, czy to Monte Cassino, czy to było dlatego, że to były wózki na Syberię. Także czuję ten okręg, naprawdę mnie pasuje z punktu widzenia, powiedzmy, historycznego ponad wszystko. Może zacznę od tego, żeby powiedzieć coś o sobie, bo właściwie Państwo mnie nie znają jako ja. Córka generała, urodzona w Anglii po wojnie. Moje dzieciństwo było bardzo polskie, bardzo patriotyczne. Kiedy miałam 5 lat i poszłam do szkoły, to nie mówiłam słowa po angielsku. Ale to, że byliśmy w Anglii, to prawdopodobnie spowodowało to, że byłam bardzo bliska z ojcem. Bo chodząc po ulicy, ojciec był osobą anonimową w takim Londynie, także mógł dużo czasu spędzać ze mną, prowadził mnie do szkoły, czy do parku, czy do cyrku i byliśmy rzeczywiście bardzo blisko, kochałam mojego ojca bardzo, bardzo. Z drugiej strony było wychowanie angielskie, bo szkoła angielska, także właściwie można powiedzieć, że takie 2 dzieciństwa. Ale te patriotyczne polskie wychowanie, to jak tutaj teraz przypomnę, to było wyjątkowe, bo emigracja po wojnie stworzyła małą Polskę w tym Londynie. Tam były kluby, restauracje, gazety. Ja z tej pierwszej emigracji, znaczy na samym początku, bardzo mało pamiętam, bo byłam dzieckiem. Ale pamiętam ludzi, którzy przychodzili do nas do domu ze strony ojca, różni generałowie, Kopański, Odzierzyński, Bór Komorowski. Dla mnie wtedy to byli po prostu przyjaciele ojca. Nie miałam pojęcia właściwie, że oni byli tacy, powiedzmy, wybitni żołnierze, znani ludzie.
Dla mnie byli troszeczkę nudnawi, bo ja wolałam towarzystwo mojej mamy. Jako Renata Bogdańska też miała swoje, powiedzmy, otoczenie bardzo ważnych ludzi, tak jak Marian Hemar, Felix Refren-Konarski, który napisał Czerwone maki na Monte Cassino i tak dalej. Od małej dziewczynki chodziłam z rodzicami wszędzie, specjalnie z moim ojcem, który zawsze powtarzał, że byłam jego ostatnią i największą miłością. Prowadził mnie na różne akademie, siedziałam w pierwszym rzędzie, potwornie się nudziłam, ale mnie nikt nie pytał, czy ja tam chcę być, czy ja nie chcę być. No i właściwie tak to życie się toczyło, takie powiedzmy angielsko-polskie, do śmierci ojca. To akurat się złożyło z tym samym, że poszłam wtedy na uniwersytet. Ojciec marzył o wolnej Polsce. Mama mówiła, że na początku na pewno w ogóle wierzył, że wróci do wolnej Polski, że jakoś może będzie trzecia wojna światowa, że coś się zmieni i że wróci. Kochał Polskę ponad wszystko, wielki patriota. Ale nie dożył, no jeszcze zabrało 20 lat potem, zanim Polska została wolna. Myśmy z mamą nie mogły przyjeżdżać, dopiero przyjechałyśmy po raz pierwszy w 1991 roku. Pamiętam, że moja mama była bardzo wzruszona po tylu latach. Dla mnie to było jakieś dziwne przeżycie, dlatego że nie wiedziałam dokładnie, czego się spodziewać. Mówiłam językiem, ale nie znałam kraju. Wiedziałam o tym, że Warszawa, byłyśmy tylko w Warszawie, że Warszawa była zburzona. Dla mnie nawet było dziwne, że to było istniało miasto. Ale to mniejsza z tym. Potem przez następne 20 lat mama jeździła po Polsce, nadawała imienia ulicom, szkołom generała Andersa, dbała o pamięć o generale. Ja w międzyczasie wyszłam za mąż, mogę dodać, że poznałam mojego męża na Monte Cassino, w ogóle można powiedzieć nad grobem mojego ojca, bo faktycznie tak było w 1984 roku. Kardynał Glemp wtedy miał bardzo długie kazanie i w rezultacie wszyscy zaczęli się oglądać i rozmawiać, bo po prostu było za długo i dzięki temu prawdopodobnie poznałam męża. Mama marzyła o tym, żebym wyszła za mąż za Polaka, ale już wtedy zrezygnowała, bo myślała, ja miałam bardzo ciekawą pracę w Paryżu i już wtedy zrezygnowała, myślała, że zostanę starą panną, także czy to Amerykanin, czy Włoch, czy nie robią różnicy, wolała Polaka, ale w rezultacie wyszłam za mąż z Amerykanina, który był attaché wojskowy w Rzymie i pojechałam w rezultacie potem najpierw do Monachium, potem do Stanów Zjednoczonych. Także ja przez ten czas właściwie nie miałam specjalnie kontaktu z Polską. Jeżeli miałam jakiś kontakt z Polską, to było jak jeździłam do Londynu, czy w ogóle z emigracją. U mnie to się zaczęło właściwie w 2010 roku, kiedy na pogrzebie mojej mamy w Londynie, mama właściwie miała dwa pogrzeby, jedno w Londynie, była duża msza w kościele polskim, a mama jest pochowana na Monte Cassino w grobie ojca teraz. Ale na tym pogrzebie w Londynie pan minister Jan Ciechanowski, który był wtedy szefem Urzędu Spraw Kombatantów, powiedział: no Aniu, mam nadzieję, że podejmiesz pałeczkę po mamie. I ja wtedy sobie pomyślałam, no tak fajno by było, ale właściwie tej Polski nie znam, właściwie gdzie zaczynam. I było przeznaczenie, bo rok później ten sam minister mnie zaprosił, żeby pojechać do Rosji z kombatantami. Dla mnie to było nieprawdopodobne przeżycie w ogóle, rewelacyjne, bo się spotkałam właściwie z rzeczywistością. Czytałam książkę ojca bez ostatniego rozdziału, czytałam Józefa Czapskiego Na nieludzkiej ziemi, różne inne książki. Ale to nie jest to samo, jak się jest w miejscu, jest pole, tak to Tockoju i się widzi, w ogóle jest na pusto i jest pomnik Armia generała Andersa, cmentarz, tu leży żołnierz generała Andersa, w Buzługu jest był sztab generała, który dzisiaj wygląda zupełnie tak samo jak wtedy, tam jest teraz szkoła. No i w pewnym momencie jest na ekranie
zdjęcie ojca, który w tym samym audytorium siedzi 70 lat wcześniej i ja w tym samym miejscu siedzę w pierwszym rzędzie. Dla mnie to była rewelacja i początek mojego nieprawdopodobnego zainteresowania, jeżeli chodzi o Polskę i o Wschód. Potem mnie zaczęli zapraszać na różne wyjazdy z urzędem, zaczęłam odwiedzać szkoły, opowiadałam o ojcu, o drugim korpusie, o Monte Cassino i w ogóle o bohaterach. I czułam, że miałam stopniowo taką pewną misję, żeby dokonać dzieło ojca. To znaczy dzieło, gdzie ojciec chciał, żeby wszyscy Polacy mogli wrócić do Polski. Jego sławny cytat, dojdziemy, nie wszyscy, ale dojdziemy. Ostatni rozdział mojego ojca też z jego książki. I muszę powiedzieć, że wtedy nie zdałam sobie sprawy, w ogóle nie marzyłam o tym, że kiedyś, zaledwie 4 lata później, będę ministrem w rządzie i przewodniczącą Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa i do tego wszystkiego kandydat do Senatu w Polsce. Myślę, że ojciec by z tego się bardzo cieszył. Jestem zadowolona z mojej nowej funkcji bardzo, specjalnie, że kiedy zostałam nominowana, to akurat mogłam ogłosić i stałam się do pewnego stopnia twarzą nowej ustawy o repatriacji. Chodzi o to, żeby sprowadzać tych Polaków, którzy są na wschodzie, którzy w dalszym ciągu chcą wrócić do Polski. To jest skandal, że przez ostatnie 26 lat to się nie udało, że to są nasi rodacy, którzy chcą być tutaj. Ogłosiłam tę ustawę, praca działa na teraz i przypuszczalnie za kilka tygodni będziemy mogli ogłosić szczegóły tej ustawy. Ta ustawa na razie szacuje, że będzie jakieś 10 000 Polaków, którzy by chcieli przyjechać. Powiedzmy czas, tak szacujemy też może 10 lat. Priorytet będą mieli ci, którzy są w krajach represjonowanych, tak jak Kazachstan, Uzbekistan, gdzie się czują, powiedzmy, drugiej kategorii obywatelami. Także to idzie naprzód. Ale wracamy teraz, może ja powiem trochę o to, co ja mam wizję dla tego okręgu, która zresztą tydzień temu byliśmy wszyscy na klubie parlamentarnym w Suwałkach i pan premier Morawiecki ogłosił 3 stanowiska. 3 stanowiska, które ja absolutnie popieram, bo uważam, że są bardzo, bardzo ważne dla okręgu. Pierwsze to jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, dlaczego bezpieczeństwo? Bo absolutnie nie chcemy, żeby się powtórzyło to, co się stało 70 lat temu. Także jesteśmy bardzo blisko Rosji, tutaj bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Chodzi o to, żeby wzmocnić wojsko polskie, żeby ewentualnie mieć poparcie od wojska amerykańskiego. No i co by było fantastyczne, to żeby była jakaś baza NATO w tym okręgu. Także to jest pierwsze stanowisko, bardzo, bardzo ważne. Już odwiedziłam jedną jednostkę w Suwałkach i będę odwiedzała jeszcze. Muszę dodać w tym momencie, że mam słabość w ogóle do wojska przez ojca, przez męża. Mój syn jest teraz w wojsku, także wojsko może zawsze na mnie liczyć i w ogóle bezpieczeństwo może nawet bardzo jest dla mnie ważne. Drugie stanowisko to było infrastruktura. Rozmawiając z ludźmi w całym okręgu, wydaje mi się, że to jest prawdopodobnie największy problem tego okręgu, gdzie właściwie odległości nie są takie olbrzymie, ale strasznie długo zabiera, żeby dojechać. Potrzebujemy jakąś kolej między Łomżą a Warszawą, potrzebujemy lepsze drogi. Via Baltica podobno to było coś, co mówiło się o tym kilka lat temu i zostało zlikwidowane czy zatrzymane. Rail Baltica i różne w ogóle
ogóle połączenia, bo to jest bardzo, bardzo ważne, jeżeli chodzi o inwestycje. Pan premier Morawiecki mówił dużo o inwestycji, zagranicznej inwestycji. Chodzi o to, że jeżeli nie ma dobrej komunikacji, jeżeli nie ma dobrej infrastruktury, jest bardzo trudno namawiać ludzi, żeby przyjeżdżali do tego okręgu i żeby się zajmowali przedsiębiorstwem, jakimkolwiek biznesem. Także to też jest bardzo taka ważne stanowisko i to stopniowo też to pan premier będzie dawał więcej szczegółów, jeżeli chodzi o to. Trzecia to jest historia. Tak jak mówiłam, jak wszyscy wiemy, okręg bardzo ściśle związany z historią. Osobiście już mówiłam, jakie moje wiązki osobiste są, ale mi się zdaje, że całego kraju i całego świata, bo tu się stały naprawdę okropne rzeczy i rząd Prawa i Sprawiedliwości ma wielkie zainteresowanie, jeżeli chodzi o historię. Bo musimy budować historię, to też zachęca ludzi, żeby tutaj przyjeżdżać. A potrzebujemy poza wszystkim, jeżdżąc po okręgu, i to jest przepięknie tutaj, to może to jest ideał na turystykę. To jest jeszcze jedna rzecz, co możemy tutaj zachęcać, to jest turystyka, żeby były jakieś hotele i tak dalej. Także ja mam zamiar się tym osobiście zająć, bo jeżdżę często po świecie. Jeżeli się dostanę do Senatu, wygląda na to teraz, że pieniądze z MSZ przejdą do Senatu, także Polonia będzie zadowolona, dlatego że ja będę z nimi pracowała właśnie, żeby być takim więzą między Polską a Polonią. Ale bym chciała być równocześnie ambasadorem, jeżeli chodzi o ten okręg, ambasadorem na cały świat. Kiedy pan prezes Kaczyński ogłosił moją kandydaturę do Senatu, to mówił z jednej części, z jednej strony o historii, a mówił równocześnie, że to do pewnego stopnia moja kandydatura to jest takim gestem dla Polonii. I uważam, że tak jest, ponieważ Polonia ma naprawdę do mnie zaufanie, żeby jeździć do Stanów Zjednoczonych bez wiz. Wiem, że już bardzo długo trwa, te starania już trwają, jakoś nikomu się nie może udać. Mam nadzieję, że możliwe, że mi się uda, chyba że coś komuś się uda przed wyborami, co może być, ale jako osoba, która jest już ministrem, ewentualnie będę senatorem i z moim nazwiskiem i obywatelstwem amerykańskim, bo poza polskim mam obywatelstwo amerykańskie, że może mi się jednak uda to załatwić. I ktoś wczoraj powiedział, że jeżeli mi się to załatwi, to przejdę do historii. No zobaczymy. Niekoniecznie tak bym chciała przejść do historii, może bym chciała przejść do historii inaczej, ale w każdym razie mam nadzieję, że się uda. Zostawiam moim kolegom jakiś głos, zanim zakrypnę, ale oczywiście jestem do waszej dyspozycji, jeszcze chodzi o jakiekolwiek pytania. Dziękuję za uwagę. Nie ma więcej pytań, przynajmniej nie widzę. Proszę Państwa, ja chcę bardzo serdecznie podziękować Pani Minister, że odwiedziła nas. Chcę przekazać kwiaty, ale zanim to uczynię, chcę powiedzieć, bo mówiłem już Pani Minister, że Pani Minister jest w mieście praktycznie, z którego wywodzi się człowiek, który odkrył Amerykę, w mieście Jana Skolna. I mówiłem Pani Minister o tym i proszę Panią Minister, żeby pozdrowiła naszą Polonię, bo Skolna jest w Stanach Zjednoczonych naprawdę masa ludzi. Sam tam spędziłem kilka lat. Jest tu na sali wiele osób, które korzystało z dobrodziejstwa Stanów Zjednoczonych. Myślę, że tak bardzo jak ziemia kolneńska jest zaprzyjaźniona z ziemią amerykańską, to rzadko jaka ziemia, bo wiele osób wyjeżdżało stąd za chlebem. Pani Minister, żyliśmy do pewnego momentu i jeszcze mamy ogromne zapóźnienia w tak zwanej Polsce B. My musimy mieć naprawdę duże wsparcie jako ten region, żeby dorównać dla ziem zachodnich czy dla centralnej Polski. I myślę, że będzie Pani doskonałym ambasadorem ziemi podlaskiej za granicą. Tego życzymy naprawdę sukcesu i myślę, że wszyscy wesprzemy
panią minister w wyborach 6 marca. Pani minister, ja przekażę pani kwiaty i herb naszego miasta. Herbem naszego miasta jest Święty Florian, a Święty Florian to jest patron strażaków. Czuwał nad pożarami, które nawiedzały nasze miasto kilkukrotnie. Odkąd jest naszym patronem, pożary się nie zdarzają. Gratuluję i dziękuję pani minister. Jeszcze raz dziękuję bardzo, panie burmistrzu, pośle, pani poseł, pan poseł, w ogóle wszystkim. Dziękuję jeszcze raz za przybycie, za sympatyczne spotkanie. No i do zobaczenia w okręgu. Ja wiem, że jest dużo ludzi w Onerce, którzy pochodzą z tego regionu, bo miałam wywiad w radio Chicago przez telefon. I wtedy pan redaktor powiedział, że namawia wszystkich Chicago właśnie, żeby namawiali swoje rodziny w okręgu, żeby głosowali. Także wierzę, że będzie dobrze. Dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia niedługo na pewno. Dziękuję bardzo.